siab ces cia siab tias yuav muaj koj noj nrog kuv nyob mus tag ib txhis. Txawm yuav nyob hauv lub tsev pheeb suab los tsuas muaj wb nyob ua ib ke. Tsam ntawm no cas ho yog koj tsam ntawm cas, koom koj rooj tshoob txwm rau tag kis. Hauv lub siab no muaj ntsis khoom lug, saub sab plhu muaj teeb ntev ntws. Tus kuv hlub tshaj puas tsav yam, zaum no ces tab tsis muaj lawm mog. Xyov yuav nyob ua neeg lwm mus txog. Hnub no ces muaj ntxhais Nkauj Nag, ces txiv hluas lawv kuj los, Nkauj Nag thiab txiv hluas lawv kuj los pab tub siab peb, peb tub siab peb ces hnub no muab txog tuaj tim lawv noj, tuaj tim lawv tuaj es saib lawv hauj lwm tas lawv tshuav rau pab lawv hauj lwm na. Muaj tau dab dab ntseg, dab dab ntseg ces yug tas, ua txhaj tais tag no, peb saib seb lawv ua hauj lwm dab tsi, peb pab lawv hauj lwm na, sawv daws pom saib peb hauj lwm thiab mam li rau nej saib na. Tham tham siab ces quaj quaj quaj. Tuaj hais lawm. Tham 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 tu tu siab ces cia li quaj li yog. Los ces nag rov qab mus thiab, nco ces tsug. Thaum ub ces lawv nco kuv npab no mas peb yuav nco nag. Txog lub tus nco nag xwb, xav tso qe kuv me kuv pom nkawd yuav quaj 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 dhau nag tag. Tham tu siab ces kuv mus lawm los tag zog. Peb mus tso rau nej saib tias peb tuaj nyob coob tos me nkauj nag lawm no na. Ntxias lawv sawv daws kuj tuaj coob coob tag zog lawm. Tam sim no kuv ces mob mob taub ces tsis tau tuaj tshwm ces kuv pub lawv nrog tag li dhau. No ces neeg coob coob ib yam li no na. Tab tom npaj npaj khoom no es tos me nkauj nag lawm. Me nag lawm tuaj ces npaj khoom, npaj npaj no tos me nag lawm. Kho kho siab tag zog. Lawv twb tuaj txog twg os phov? Tuaj zem los? No ces xyov me iab mus twg li os, twb txog tsis pom me iab li os. Coob no peb no coob mus no tuaj tos me nag, tuaj saib peb no. Tuaj sib ntsauv sib ntsauv sib ntsauv no tos me nag, xyov me iab mus twg, iab mus twg os me xwm. Neeg tuaj coob coob. Sawv daws tuaj nyob tos no na. Coob coob tuaj tos no me nag no, ntshe me nag tuaj txog me nag yom. Nco peb li thiab. Tus no ces me tub thiab nrov leeg los. Tam no ces suab nrov rau suab me es thiab, suab twm nqov los nej tsis tas lub tim pub thob. Yog li nyab nkawd kuj los tshoov tau. Tau nthe ob los ob khiav ho tsis tau nthe khiav. Los tau ces tias me nag lawv tuaj na. Ua yog tshaj, lawv twb tuaj txog pem tiag. Lawv twb pom lees, twb pom lawv, twb pom lees, lawv twb txog pem tag. Lawv twb txog pem os. Nej tsis pom yog pem, lawv qhov. Twb pom li. Tim no twb pom, kuv tsis tshwm no yog tag li os. Xav pom me ntxhais li. Me tub, me tub, koj txhob ntse siab tshaj peb. Tus ntawd tseem ntse siab tshaj, tseem xav pom tshaj peb. Lawv tias ub, cas peb tus vauv quaj no los nws so kua muag li, nej puas pom so kua muag? Tsis so. Vauv so tsis. Vauv quaj na. Vauv quaj tsis na. Es pom vauv so kua muag li. Tsis ntxhais quaj, vauv quaj. Vauv quaj. Kuv pom kiag tsheb tuaj ho, kuv ua lub qhov muag. Los koj qhov muag xam nroo pem as, koj pom mas. Peb nyob pem kiag. Quaj qhov muag tag no li. Quaj quaj kuv nrog teev ya kiag peb ces iab tag li os. Quaj quaj ntxhov hauv tag li na. Coj mus niam txiv ces sib sib nco no ces quaj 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 qhov muag tag no li os.